הסיור יהיה לעילוי נשמה של יונה בן נחמיה ויוכבד. Tua shiur nei diu jouse ma lhagao doptona ding hi henlang na. Le tun i shiur diu hi hile, leiset a Pathen in rule, a rule dan chungchang thu. Leiset a vetkol dan chungchang thu ahi. Thil jouse hi achuva a answer um soh kei ban le achuva um soh kei intin. Hinla thil khat vang achuva um poi ti chu. Thil jouse ngaidam thei, ipi hijongle, ipi tabang chonset bol jongle chun ngaidamna um soh kei, alampi um soh kei, asemphatna um soh kei hinla, thil khat vang chu i bol khel le, asemphatna umlou, alampi umlou hi. Ipi ham ti chu, aban le, lhagao kiti hi, mithisa lhagao kiti hi, kum khat sung, lha 12 sunga hi, leiset a hung kum kum jing ahi ti chu. Leiset a hung kum kum jing, amasapen a ni sagi, Shiva sunga hi ahile, a in toh lhan kikah hi, a in toh lhan kikah hi kivel lele intin. Ni sagi jou a pat na, Shloshim jou a pat na, lha 12 kikah hi, leiset toh van kikah hi, hung kum lele, kaltou lele, kum lele, kaltou lele ahi ti chu. Ipi jeh ham ti pa chu in sei diu intin. Hiche na dinga chu tun, i topic u kipatna ding chun Rabbi Akiva thusim neo khat sei inge katin. Rabbi Akiva hi hetsau ma bang ama hi Am Haaretz kiti intin, mimol, imacha helou, lekha sim theilou, mimol hintin. Amapa hi ipi ati ahile, ajinu Rachel chun. Rachel chun ipi ati ahile, Rabbi Akiva khel khel hi adei ham ti chu. Gemara in ipi asei em ti ahile, koi tabang hiche Talmid Chacham pa, hiche Talmid Chacham ho mong mong hi, alim lim u jong kamu nom poi tia kamchanga su um ahile, Olam Haba lut lou ding ahi chu. Olam Haba khelek anei lou hi. Koi tabang Talmid Chacham dem a chu. Na. Chia chu ale Rabbi Akiva hi Talmid Chacham dem seh seh hilou intin, Talmid Chacham ho chu hin choi uvin. Bread toh kameh beh a kaneh tha ding ati nalai ahi chu. Hichen gei a chu Talmid Chacham ana vet dai chu Rabbi Akiva hin. Ei, ipi ati ahile Rachel in adei thei ham ti chu. Kalba Sabua chu Rachel pa hi ana le. Kalba Sabua hi mihausa, Jerusalem khopi a dinga hi mo khanga dinga mihausa loi ahi chu, millionaire ahi chu. Amapa hin Talmid Chacham jouse hi akou intin ajinu, achanu ji dinga hi. Achanu ji dinga hi atep. Achanun khatcha adeilou. Adeilou. Ale apan ahung doh ta chu. Boi, koi nadei ham ti chu. Akiva kadei e ti chu. Rabbi chu hi nailou na. Akiva kadei e ti. Koi Akiva la ti chu. Chulai a kelching pa Rabbi Akiva kho ti chu. Hey, hello, hello. Amapa hung kichen ngei ngei ahile, kanei kagou siki jong natoh kha theilou ding ti chu. Rachel in ipi ati le adei thei ham ti ahile, ama hin midot hoi anei ahi ti chu. Nunchan khanchan nei ahi ti chu. Akiva chun na. Ipi ti kihet nam iti ahile, ana tohna lui khat na hi, na kum khat lang atoh ta. Suti ache dinga hi, ana tohna pa hin, sum aum poi ati intin, ama thipchan a um jing, hakol le tova ati intin. Thipchan a um jing. Imacha seilou phunlou. Min apen khum a, min asen ahile, kun jing ahi chu. Rabbi Akiva chu. Hitabang hina chu anei jeh a chu Rachel hin adei ahi ti chu. Hiche hi semphat thei ahi ti chu, min amu ahi chu. Tua eiho hin ahile, tulai khanga hi lekha sim theilou um behseh lou ahi chu. Lekha sim theilou pen in jong A B C het ahi chu. Na, hilou. A jem kajih tang A ahi ti ding ahi chu. B jem kajih tang B ahi ti ding ahi chu. Hinge sim thei, gom thei hijongle na. Hitabang chu um ahi chu. Ahivang chu Rabbi Akiva vang chu A nasan jong hetlou ahi chu. Alim nam amasang tah kajihpeh jong chu ipi jem ham hetlou ahi chu. Ale Rachel toh hin hung kingai hon intin, Rachel hin, i kichen hon ding ti chu. Kan kichenpi nom hinla condition khat a kan kichenpi ding ti chu. Ipi ham condition chu sei in ti. Torah nasim ahile, i kichen ding ti chu. Hiche Torah sim ding pa chu i topic uva kan nei got ahi chu. Hiche Torah nasim ahile bou i kichen ding ti. Khuti le la. I kichen ta hi ding, hung tong le kicheng te tin, kicheng hon ahi ta chu. Kicheng hon ta, chan nei hon ta, apan jong anodoh ta. Amani hi, anumeinu pan, agou khatcha pelou ahi chu. Imacha mong mong akenpeh lou ahi chu apa hin. Amani hin in jong anei hon lou phat na chu hoiya cheng hon ham ti lhan panga cheng hon ahi chu. Lhan panga hi pol bu na. Pol hi nalou na. Changpol. Changpol bu kisa hon a chu gih hon ahi chu. Hitia chu cheng hon. Kum 3 hung ta, cha anei hon ta, chapa khat anei hon intin, achapa hon chu kum 3 hung hita, kum 3 hung hi intin, school hung kai tan. Chuphat na hi Rachel in jong, yala, Akiva, Torah jil dinga condition inei hon hilou ham, tua pat Torah najil pat ngai tai ti chu. Tun chapa hung inei hon tan ti. Achapa toh class A kai hon ahi chu, school kai khom hon ahi chu chapa toh. Achapa toh school kai khom hon, chapa ngen ngen toh school kai khom ma te pen. Min Aleph ti le man, Aleph. Hitia chu kai kai jing ahi chu. Mi ho hin Aleph jouse het ta, chapang jousen ajil khompi usin. Aman he nailou. Chuphat na jahcha behseh in tin da kisa behseh het thei mong mong lou phat na hi nikhat hi gammang a gache ta chu, gache ahile cave noi khat, cave kiti le kuhom na. Songko noi, songko sung khat hi amu ahi. Songko sunga hi adap val jeh a chu twi va ji ahi chu tia hi. Twi avat pa chun song alit alit akho vang ahi chu. Akho vang e, chu ipi ti ham ti chu. Hibanga twi nem in, hibanga song tah akho vang thei ahile, ken jong kahet thei mama ding ahi tia kipan kithah pat kit ahi ta chu. Kithah pat kit in tin, tua East Gamzu iti pau na. East Gamzu koma gajil ahi ta chu, Rabbi Akiva in. Tua chaphat a kivui ve ta. University koma ho na. East Gamzu khosunga kivui pa ho. Ama koma gajil ahi ta chu, kum 21 lang, kum 25 lang gajil. Hicha chu Rabbi thupi tah ahung hi chu. Vele chun. Rabbi Akiva in hoiya pat a confidence anei ham tile hiche twi drop a pat a chu anei chu. A drop jong chu second a kikhi kit nalai chu. Second 10 10 a kikhi chu. Tak, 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 tak tia va hilou chu. Tak. Second 20, second 30 jou lang le bou. Khat le hung va kit ji chu tia hi. Akijom a va jong hilou nalai chu. Hicha a kona chu confidence anei hin tin. Ale chu chu Rabbi Akiva in Gemara a chu ipi asei em tile, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד ti chu. Tshuva bol ho, ba'alei tshuva ho, itobanga thilse nabol nang hita jongle chun tshuva nabol a nang kisem tha ahile, nang nadinna muna chu aneo a pat a tzadikim hung hitou peh peh pa chu ding theilou ahi ti chu. Ding jou lou ahi chu. Hichan geiya chu um hin tin, hichan geiya chu Gemara in thu asei. Ale achuti ahile, thil kiti hi atshuva umlou, umlou ti chu. Atshuva um soh kei thil jouse hi. Alampi um soh kei. Achuti ta ahile, doctor khat hin asei chu. Dammona kiti hi ipi natna hijongle, adamdoi kanei soh kei ti chu. Damdoi, adamdoi kanei lou aumpoi ti chu, doctor khat hin. Hichan geiya chu confidence kanei ahin, koitobang nahung natna nahung nasei uva, adamdoi kanei lou ahile, nahon 100 neipe uve, ken 100 kape ding. Adamdoi kahin mudoh peh uva le 50 neipe diu ti chu. Ale mi khat pa khat jong hin, mi eltol khat jong hin kachen tin. Doctor, lekha a na in maiya lekha a poster a najih banga khu, natna jouse adamdoi kanei soh kei in, adamdoi kamudoh jou lou le, ken 100 kahin pe diu, adamdoi kamudoh jou la, kajou ahile, ken 50 kape ding tia najih ahin. Chuti ahile, doctor ven, thil nam hihen lang, thil tuina, kakam a hin imacha mong mong atui tapoi ti chu. Taste imacha kahe tapoi ti chu, kakam a hin. Imacha taste kahe tapoi ti. Achutile, doctor pan hung ngai tadin ti chu. Ale khat pan, chuvang hi, adamdoi anei lou hite, tante tin tin. Na lekha jih khu kigeldoh ta, 100 neipe ding hi chu tia ahin sei pan ahi ta, 100 pa hin. Doctor pa in ajinu koma hi, bakbuk 12, bottle number 12 na pa chu hin choi in, ahin ti ahin khat nun ahin choi ta. Achoi in tin khat pa kam akahsah in tin, akam a hin drop khat, drop ni, drop thum asun ahile, namse asah val, tuimo val behseh in, chipi hi, juja thikang nam hi bou hilai em, tin hung pe ngai ta chu. Doctor pan, tua chu na test um ta chu la. Thil nam nahe ta, thil atui le tuilou nahe thei tai tin, adoh, chu chu adoh alou ahi ti chu. Gangchal in 50 neipen tia 50 pe ta chu. Khat pan alona ji helou kinungle ta. Akit na hi kigong kit ahi ta chu, chipa hi 50 kape kanunglah kit teitei angai e tin tin. Akit na kache kit ahi ta chu. Ni jam khat jou kache kit. Doctor, ven, imacha mong mong kageldoh thei ji tapoi ti chu. Jani thilsoh ho hen lang, pungkal khat jouva thilsoh hijongle, imacha kageldoh thei, imacha um ji tapoi. Thil haimil vahna hi kanei e ti chu. Thil geldohna thei pa amang tai, kathil geldoh theina pa amang tai ti chu. Doctor pa in jong ajinu koma, achuti ahile, ken adamdoi kanei e ti chu. Ajinu koma, Ningboi, Bottle 12 na pa chun choi kit o, ati chu. An choi kit ding an sei ahile, khat pan hung pi sei, "Chi chu jucha nam pa chu hilou ham o." Doctor pan, "Na het ta chu la, tua chu na geldoh ta chu la." Atin tin, 50 a lepi kit ta. Akitna chu ama hung upai neilou a potdoh ta. Akitna hi 100 jen ka liu ahitai, 100 ka nung lah kit teitei ngai tin tin. Kitna che kit nei ta chu. Che kit in tin, mit be vom a kive in tin che kit ta doctor pa koma. "Doctor, ka thilmu na amang tai," ti chu. "Thil imacha mong mong ka mu thei tapoi, hapta hijat masanga na poster a na tah. Adamdoi ka nei ahile, 50 neipeh diu, adamdoi ka neilou le, ken 100 kan peh diu," tia na jih ahin. "Doctor, ka mit hi imacha mong mong ka mu tapoi," ti chu. Doctor pan, "Chuti hile vang, chi vang chu adamdoi ka nei poi. Hin chi 100," atin tin, apeh ta chu, ale, purse a pat a sum apeh in tin. Khat pan sum chu kichoi a potdoh ta. Pola gei a vetna hile 20 na hi chu. 100 hilou e chu. Hung kinungle kit in tin, "Hey, 100 neipeh ding no, ipi dia 20 bou neipeh ham," hung ti chu. Ati le, doctor pan, "Adamdoi chi chu hi, nang jong in 50 neipeh ding," ti 50 jong le lah kit e chu. 150 liu dap be chu. Nia chu ima jouse hi, adamdoi umlou, umlou e chu. Adamdoi um soh kei thil jouse. Chuva hihen lang ipi kisem thahna ding hihen lang ipi jongle. Adamdoi um soh kei hihen la, thil khat adamdoi umlou khat um e ti chu. Ipi ham adamdoi umlou chu ti ahile. Gemara Masechet Shavuot a chu. הכל יש תשובה אבל חוץ מפיתה. Ten Commandment a athum channa chu ipi ham nahet uvam? Ahet na um uvam? Ten Commandment a athum vei, athum channa a chu. Pathen min chu ajeh beh a napat lou ding chu. Na. לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. כי לא ינקה, כי לא ינקה, כי לא ינקה אלוהיך ati chu. Keima min hi mohseh in pan hih uvin lang, ka min hi tihin nuisat tah in mang hih uvin tin ahi chu. Ajeh chu keiman nangho chu nachonset nau kasuhtheng lou ding ahi ti chu. Athum channa chu. Hiche pa hi Pathen min mohseh a pat lou ding, Pathen min hi imacha lou a man lou ding. Ajeh um chu, ipi ham thil man lou a man lou ding tin ahi chu. Ipi aseina ham iti ahile ngai leu chun. זה לא ינקה הכל הוא מוחל. Injo langa isei u, Gemara Shavuot in, Masechet Shavuot asei banga chu. Thil jouse a chuva um soh kei ati hilou ham na. Ale tun ve leu chun. Hitabanga chu koi tabang ho hin Sabbath palkeh in lang hijongle chun Pathen in chuva um. Itabang Pesach lai in chametz ganekha ta jongle chun achuva um ahi chu. Hinla Pathen min mohseh a napat kalse chu achuva umlou ahi chu. Hichu aseina ahi chu, Gemara in. Ale tun, Gemara Nida a chu, תינוק בבטן, לפני שיצא, naosen chapang chu anu oi sunga pat ahung pen doh masanga khu. Anu oi sunga khu ipi abol ham nahet uvam? Torah jil e tiu chu na. Vantil toh Torah jil e chu, anu oi sunga khu. Anu oi sunga Torah vantil toh ajil hon in tin, ahung potdoh ding kona khu, anu in ahin sendoh ding kona khu, promise abol sai chu, vantil in. Hung potdoh ding kona, hung potdoh teng le, amu abehpeh a kap chu na le, kap ma, thil hetna jouse mang chu na. Hiche masang jep ma khu, vantil pa in promise abol sai chu, naosen chapang pa koma chu. Ipi ti promise abol sa am? Naga potdoh teng le, Torah sunga kijih dungjuia hinkho naga man ding ahi ati chu. Torah toh kikal a hinkho naga man louhel ding. Sabbath hoitah naga jui ding, Nida law hoitah naga jui ding. Nu le pa naja bol ding, ima jouse, Torah kijih jouse naga jui ding ahi ati chu. Hiche kalval a chu le, hiche lekhabu kalval a nachon ahile, Pathen in chonsetna athoidam lou ding ahi tia hi promise abol sai khat pan. Hinge, hinge, nei potdoh sah lou tang ati chu. Potdoh ding kal nga le le chu. Hung potdoh ta. Hung potdoh in tin a Torah hetna jouse mang ta. Aman phat na kisih kit nei chu hung potdoh. Hichea chu ve leu chun. Ahung potdoh hi Pathen in ahupa chu naosen nu oi sunga um pen a akam a hailou ahi chu. Ana a hailou, alaimu a bou na. Hichea bou khu, tua ahom jouse hi bing ahi chu, anu oi sunga khu. Ahung potdoh doh le tua ahom jouse hung hom ahi ta chu. Chuphat na chu Pathen in mipa chu, minu mipa chu, hoilai a chu lhagao hetlutpi am tia le akam a. Ane toh akam a hi. Ana toh akam a hi. Chuti a hu alha khum ahile, hung hing ahi chu. Tun, balloon khu. Balloon khu namutpoh tah chu, namutpoh ahile, balloon sunga hui ipi um am? Hui. Koi hui ham? Asempa hui hui um ahi chu, hilou. Ken kamut le, Haron amut le, Haron hui um ahi chu. Thathang amut le, Thathang hui um ahi chu. Ngangam in amut le, Ngangam hui um ahi chu. Chuti ahile, mihem pa hung pen uva chu kon hui eipeh uvem? Pathen in. Nisim niseh a nahu, nahaihu, nahaihu, naman jouse chu Pathen min hi ahi chu naheta. Pathen min hintin nahaihu chu ipi a nagahaihu am? Bolpen a nagaman nagahai ahile, nahaihu chu Pathen min mohseh panpan ahi chu. Hichu Gemara sam Masechet Avot in asei chu. Hichu aseina ahi chu. Lo yenakeh ti pa chu. Kasop theng lou ding ahi. Thil dang jouse vang achu uva um intin hinla, Pathen min mohseh a pat pa chu. Itobang tengle Pathen min mohseh a kipan kha thei am? Nahinkho ding dol, Shulchan Aruch dungjuia hinkho naman lou tengle. Rabbi Yosef Karo in Shulchan Aruch chu aumchim man a ajih hilou pi a. Decoration a koi dinga ajih hilou pi a. Jui dinga kijih chu Rabbanim te in halakha jihdoh ho chu. Chuti ahile Rabbanim te halakha jih meimei nati kit na hile in abul lama isei u. Koi tabang hiche Rabbi te mong mong, dan sim mong mong jong hi mihem jui jou lou ding tia dem um ahile, hola haba chan lou neilou ahi chu. Jui kit nalai ahi chu. Tehillim. Tehillim bung 24, chang 4na a chu. Naki kapayim ubar levav asher lo nasha, leshav nafshi velo nishba lemirma. Mohseh a nakihahsel lou diu ahi ti chu. Asher lo nasha leshav nafshi velo nishba lemirma. Chonsetna dinga nakihahsel lou diu. Chonsetna dinga nakihahsel lou diu ti. Achuti tah ahile eiho, leiset a hung pen uva ahile, ikihahselna pau chu chonsetna ngen a iman tau chu. Achuti ahile Pathen min mohseh a panpa ahiuve chu. Torah dungjui, Yahadut dungjui a hinkho iman lou tengle. Kulanu chelek Hashem. Ibon jang keiuva hi Pathen min put ngen ahiuve chu. Pathen in ipi asei em? Kum 70 sung chu kamin chu mohseh in gamang mang jing hih in tin ahi chu. Kahuipi pa chu mohseh in gamang hih in. Pathen in hui eipeh pau chu mohseh a igaman uva ahile, leshav ahi chu. Pathen min mohseh a napat lou diu, Ten Commandment athumna pa ipal keh keh jeng u. Tun, lech tilmad, chijeh a chu ipi bol ngai ham? Pathen min pa chu mohseh a, ahi ache louna dinga chu. Torah jil ngai chu. Koi tabang ho chu Torah jil kiti am? Hinge, na itoh ngai chu. Natoh ngai chu, ihinna dinga, idamna dinga, inehna dinga, natoh ngai chu le, natoh jou tengle ipi nabol am? Ti chu hi chu Torah jil le jil lou pa chu. Chijeh a chu Rabbi Akiva thusim a kahin pan ahi chu. Rabbi Akiva thusim jong chu veleu chun ol ol a drop, drop ahi chu. Khatvei luna vu tilou hile ahi chu. Ipi ham drop, drop chu niseh le halakha nga nga beh jil gutang. Ahilou thum thum beh. Ahilou minute 5 5 beh natoh jou tengle minute 5 5 beh na in a tou in lang, na table a tou in lang, Shulchan Aruch kichoi in lang. Torah sim tang. Ti chu Limud Torah kiti chu, Torah jilpa kiti chu. Hapta khat, ahilou ni khat tou, sun lhum kei a jil a, ajing a pat a don kit talou, ti chu Torah jil kiti lou ahi chu. Ni khat, 24 hours nasim a chu Torah pumpi nasim chai ta chu. Shulchan Aruch jong Masechet khat nachai chu ni khat na. Masechet khat nachai. Ahivanga chu natong jing jeng pa chun niseh le minute 5 5 bou sim pa chun adam sunga hitia chu abol jing jeng ahile, adam sunga Masechet khat jong achai jou lou ahi chu. Ahivanga Masechet khat achai jou lou va Torah sim a kisam kit ahi chu ama chu. Niseh a abol jing ahi, achepi jing ahi jeh a chu. Nikhat thua khatvei bol a nabol a, akit a pat nadon se lou ahile, hiche pa chu Torah jil a kisang lou. Chuna dinga chu ipi ngai em? Mitkadem bol ngai. Ihet lou khat het got ngai. Ihet kha lou, het kha lou khat jui got ngai. Ijui kha lou jui got ngai chu. Eihon ipi igel ji uvem. India langa ijil jouse hiche bou chu Torah kikoi chu. Adang mi athah sei bia hile mingol a kikoi ji chu. Hicho chu hitalou hi chu. Jil be ding, athah jil ding um jing nalai chu. I Rabbi ho jong ve ta, adam sung uva, khu banga Torah pumpi a cover tau chu ba, asim sim nalai ve chu. Asim sen uva, ajil doh be um jing ji hi chu tia hi. Athah jil doh doh jing hi chu. Anang a Torah toh namai bon sutu khat lou pa chun. Torah jouse het dan a kikoi kit ahi chu. Hilou. Hiche hara hat dan chu na. Adih dia chu Kfar Chassidim a chu na. Kfar Chassidim a kajil dong hun set tai te chu. Torah pumpi jil ahi ta chu ta chu. Master hi tai chu. Chief Rabbi kai ahi ta chu. Chutabanga chu, niseh a hi Torah jil ngai intin, tam hih jongle, sot hih jongle, minute 5 nasim jongle, Torah simpa kisang ahi chu. Itim le Torah kiti chu chu. Itim chu ipi ti ham, phat seh a tanglou hela simpa tina ahi chu. Hia chu naitoh jou tengle hin, mohseh a umlou ding, phone a kimoh thei jing lou ding, Torah vet ngai ahi chu. Minute 5 beh, minute 10 beh tia nathin su ngai chu niseh le. Aban le tun thusim khat hon sei be kit katin. Hitia hi Pathen a hi, ikipeh ahile, Pathen lampang a ikipeh ahile, lampi hoi, ima jouse lampi hoi ji chu. A lampi hoi dan pa. Beit Knesset thah khat ahon u, America gam a hi. Manhattan na. America gamsung nalou na. Manhattan khopi sunga hi Beit Knesset thah khat ahon uvin tin. Ahon nauva hi Beit Knesset ahon tauva hile Sefer Torah jong athinsu diu tin ahi chu. Hinla Sefer Torah chu Hagahah abol lou. Hagahah kiti chu revise abol pa hon na. Athah vet kit pa adih lou um am ti abul a pat a check bol pa hon na. Hiche pa ho kibol lou. Hiche pa bol lou a chu thinsu thei lou hi chu. Sefer Torah, Haknasat Sefer Torah kibol ngai lou hi chu. Chibei a chu. Pasul bang nahi tale, pasul khat nalop di. Hithei lou hi. Hia chu pasul louna teitei ni Hagahah abol teitei u ngai. Hiche na dinga hi Hagahah na dinga hi Shamash pa in jong hapta khat bou um ta. Thinsu na diu. Chukah hi mi khat ahet pen khat Yosef kiti khat akol ahi ta chu. Yosef, nang jong houin community mi khat nahin, lungset tah in nang sofer stam nahin na. Hagahah neibolpeh teitei Sefer Torah hi Hagahah bol dingin mi nakan ti me ti chu. Nabol thei ding ham ti chu. Khat pan hi kabol thei ding hapta khat beh lut ding ahi ti chu, hiche na dinga chu. Natoh mong mong tin ahi tai chu. Gim a gim nei chu. Hiche tabang chu hapta khat lang toh 3000 beh alo ngai chu. Ale hiche chu khat pan nung hinge. Kahi thei ding hijongle hapta khat lang lut ding ahin. Hiche hi natoh them, natoh meimei imacha lou ahipon. Thil thupi tah ahin, hoitah a kigot angai e. Shamash pan nung kahe ti chu. Hinla, hiche chu, chulai tah chu kan kihoupi nom ahi ti chu. Ven, houin a hin, fund aumpon, sum aumpon, 500 bou kanei e ti chu. Shamash pa in. Lungset tah in 500 bou lan lang, 500 hin neibolpeh in ti chu. Sofer stam pan nung nahet them chu la, Shamash pa. Hichen geiya hi phat kisumang ahin, 500 seh seh chu iti thei ding ham ti hi kinel hon ta chu. Shamash pa in ahipoi, khatvei tou. Community a dingin, mipi a dingin, mitzvah bol in kigel in lang. Na, zikui harabim. Zikui harabim bol in lang, mitzvah dingin kisan jing tong o, ti chu. Khat pan hinge. Okay, hung kigel inge ti chu. Hinla, ateitei ding vang nagel hih in lang hung kigel inge ti chu. Bli neder. Aman akigel ahi ta chu. Ajinu toh hin jana hi kihoulim hon ta, ajinu koma gasei chu. Tuni Shamash pan hiti ti an koi, hiti ti an sei, free a bol in an sei. Ajinu pha chu la. Mitzvah khat chu la bol tong o ti chu. Jipha nei phatchomna chu na. Ajinu nung atilkhou ahi ta chu. Mipi a dinga, community a dinga, mitzvah khat nabol nahi ding chu la, loupi tah chu la, bol tang ti ta chu. Aman nung kajinu asei le tia hi, hinge, okay, atia, aman nung aloipa khat, sofer stam mama khat akol ahi ta chu. Akithopi dinga hi. Loipa, hiti tia hi, Hagahah Sefer Torah bol ding aumin, hiche hi, aman chu umlou di. Kinep nang kinep da hitin na. Anam vang chu mitzvah zikui harabim bol hitin. Hinla 500 eipeh diu hin, 250 ngan kihomna hite ti chu. Hinge, okay, akeh khat khat na, akeh khat. Nangin, Bamidbar a pat a Devarim chan gei chen, ken Bereshit a pat a Vayikra chan gei hung chen katin, tia chu. Kipe hon ahi ta chu. Abol hon, abol hon, abol hon. Ni ni lang ni thum lang bol hon. Chai hon ta. Nikhat achai jou hon Sefer Torah Hagahah achai hon jou a hi hung kinungle hon ta, in lang hung kinungle hon a hi. Lamkah lah a hi ajun suh, a-eh suh ahi ta chu khat pa hi Yosef chu. Ajun suh val behseh, gammang lah a athah jing ding jong chu la, Hilul Hashem kit ding. Hijeh chun nom lou. Aloipa jong, asi ipi o, ipi o, im tong o, im tong o ti chu. In i lhun vah ding ta. Ka im jou mong mong lou ding tai ti chu. Ipi ham khat loi te gari stop in la, stop in ti ta chu. Akihei le le hon ahile, Gentile te lhan khat amu hon ahi ta chu. Gentile te lhan a chu, vetin chu. Gentile te lhan a hung gache tin, Shulutim um tei ding ahin, galut hin chang ho gatha tate ti chu. Agache hon ahile, gatekeeper khat ana um e chu. Gatekeeper pan lutsah talou. Nalut hon ding ahile, namin hon najih lut hon teitei ngai ti chu. Iti dan a o lhan lutna dinga min jih khel khel ngai o ti hon ahi ta chu. Hiche kakin ahi ti chu khat pan jong. Chuche chu khat ten ajih hon ahi ta chu, amin ajih ta, Yosef. Na phone number jong jih tan ti chu. Iti dan a phone number ngai kit nau ti chu. Aloipan, ya, api jing tong na phone number chu. Na che sang chun ti chu. Phone number jong ajih ta. Amin toh phone number toh ani ni hon a chu lut hon a, jun le gatha hon ta. Hung potdoh hon. Tia chu, hapta khat jou a hi, hapta khat jou a hi, phone hung ging ahi ta chu, Yosef a phone chu. Hung ging tin, "Shalom, hello, shalom. I'm speaking to Yosef," ti chu. Gentile ho khat ahin call ahi chu. Kei chu hiche lawyer, judge kahi, lawyer kahi in hiche lawyer pa, hiche ni a chu, gangchel a hi ka office a nahung hon ding ahi. Nahung ding ahi, tia phone ahin bol ahi chu. Khatpa, ipi ti dan a, ipi ti dan a, o, ipi ti dan a, court te office a, ka lawyer te office a kahung ding o ti chu. Ven, hiti ti hin, hiche ni chun lhan a nalut chu na ti chu. Hinge ti chu. Hiche lhan a kalut chu ipi ti o ti chu. Ven, hiche lhan a nalut nikho a chu multi-millionaire na. Leiset chunga mi hausa tah khat athi e ti chu hiche ni chun. Hiche pan athi ni a hi a will a ana jih e ti chu athi masanga hi. Lekha ana jih in tin athi masanga hi. Koi tabang kathi ni nikho a, ka lhan a hung a, taona hung mang ta popo chu 62,000 amu ding ahi ti chu. Amin hung lut jouse lhan a hung a, lhan a hung vil a, taona hung manpi ta popo chu 62,000 amu soh kei ding ahi, will ana jih chu, multi-millionaire pa chun athi masanga hi. Chujeh a chu lawyer pa chun ahin call a Yosef chu. Ven, hiche ni a chun gatekeeper pa in namin list ajih na lah a jaovin, gangchel in ka office a hung in lang, hiche 62 million chu, 62,000 dollar check chu hung kilah in gangchel in hung ti chu. Pa shock chei ta chu. Loipa gangchel a call ahi chu. Mose, hiti tabang ma hi phone hung kibol kha am ti chu. Hung kibol kha poi ti chu. Ai ipi pi le hiche ni a chu ini a ilut na hi in hung in iche ding ahi, hiche pa lawyer pa office a chu. Lamkah a lah a chu khat pan jong Mose jong chu ahin call kit ta chu lawyer pan jong. Gache hon in tin ani ni hon a 62,000 dollar. Aga mu gel gel hon ahi chu che. Hung kinungle hon a Rav pa koma hi, Rav khat pa koma hung kiphin hon a, Rav khat koma hung hon ahi ta chu. Lungdong ta Rav. Chen gei hi chanvo kanei hon ipi ati ahile chen gei hi thil kamu thei hon ham. Tahi aga doh hon ta chu Rabbi pa in ipi asem ta ahile. Ven. Hagahah Sefer Torah kiti hi thil loupi tah ahi na. Thil loupi tah ahi, nangni in sum jong la lou a, 250 nga bou kilah a. Hagahah Sefer Torah nalah doh hon ahi chu. Torah sunga hin thil jouse number um e ti chu. Pathen min number jat hijat chu um in 72. Na, ti ho chu taba i, mouse yud kei vav kei number jat um in. Aban le Sefer Torah ho ipi ham sirtut kiti ve ta. Sirtut tabang, Yeriot kitin tin. Hiche ei pa chu kahet lou Yeriot chu. Yeriot khu 62 um e chu. 62 Yeriot um e chu Sefer Torah ho. Hiche 62 Sefer Torah, 62 Sefer Yeriot um pa jal a chu nangni in free a namu hon jeh a chu Pathen chun langa hi na free a mu hon lou ding dan agonpi thotho hon e ti chu. Hijeh chun Zikui Harabim ti pa chu. Alou, aloupi jing, Mezakeh Harabim kiti ho jong. Hijeh chun mipi chomphatna dinga thil nabol a, mipi in thilpha bolna dinga thil nabol a ahile, nang chanvo asang asang ahi chu. Chonsetna kiti nabop thei lou ding ahi chu. Tulai khang a jong, mi jouse hi Rabbeinu Mose, Mose Rabbeinu ihi soh kei u ahi ti chu. Mose Rabbeinu ihi thei soh kei u. Mi khat hetlou bang chu, mi khat bang chun, halakha hetlou khat bang chu share in lang, seipeh in lang, na. Bolpeh in lang, shiur ahet khah lou bang, angai khah lou bang chu, angaina ding lampi gonpeh le chun, zikui harabim ahi chu. Mezakeh harabim ahi chu. Hijeh chun, hitobang chanvo chu inei uva ahile, thil phatah ahin tin Satan in jong ichung uva part alah thei lou ji, part alah thei ji lou ahi chu. Hichan geiya chu Abaye iti pau in jong asei chu. Tua ihung pen masang uva hi Pathen in vantilpa jong eikihahsilsah nauva chu Sabbath hoitah na ganit ding, nisih le tefillin hoitah na vei ding, na, Kiryat Shema hoitah na sei ding ti chu. Injo langa isei u. Mihem pa thi lhagao pa chu, mihem a lhagao pa chu ipi tia ahile, kum khat sunga hi van toh leiset kikah a hi hung kum kum jing ham ti chu. Ipi jeh a hung kum kum jing ham iti ahile, athi nikho a hi, mihem pa thi nikho a hi Gan Eden a apui u ta chu. Judge na dinga, athutan na ding mun a apui u ta. Gan Eden avetsah u ahi ti chu. Apam langa pat a avetsah u. Apam langa pat a avetsah uva ahile, aloipa kivop pipi jing pa, ju adon khom pipi jing pa chu. Na. Sodal shiur angai pipi jing ji pa chu. Paipeh te toh avet khom ji hon a, paipeh te vet khom ji hon a, nui khom, anui khompi ji pa chu. Gan Eden sunga um ahi chu. Nomtah a enjoy ahi chu. Ama alut got le phal lou ahi chu. Vantil te koma doh ta chu, a complain nei ta chu, ipi jeh a kei kalut thei lou, ipi jeh a ama lut thei. Aman adam lai chom phat anei chu la ti chu. Kakivop hon chu la, kadam hon lai a 24 hour kivop hon, ahina jouse kahet soh kei chu. Mang chom pha dih lou pi, kei kachonse nai le mang chonse chu la. Ipi aseipeh uvem vantil ten. Nahet lou kah jingkah le matah a thou ji ahilou le, a in a, a in beh beh a tefillin jong avei a, Kiryat Shema hoitah a sei ji ahi ti chu. Minute 2 cha hi jing jong le tefillin avei a, Kiryat Shema asei a. Nang chu kamu lou ahi ti chu. Chijeh a chu Gan Eden a enjoy abol thei ahi tipeh uve chu. Achuti le kei jong minute 2 chu neipe taongo tia. Phatset le kum khat sung hi leiset hung kum kum jing ahi ti chu. Leiset hung kum a atahsa sunga lut gu, ipi jeh a lut gu ham, tefillin hung vei gu nei chu. Tzitzit hung sil gu, tefillin hung vei gu. Adam sunga bol kha lou chu. Hichu chu hung bol gu nai le hithei talou, lut thei talou. Hia chu numei te ho jong, numei ho chu hi kit na hile. Aloinu Gan Eden a um, ama polanga ama lut thei lou. Vantil pan. Ama jong ve tang a kakivop hon lai a, ama jouse kabol khom hon. Instagram jong kanei hon, TikTok jong katho ji hon. Facebook lah jong lim kapost le le ji hon. Lim site jouse a lim kilah hon a kapost ji hon ti chu. Vantil pan ipi sei, naloinu chu athi masang jep a Facebook jouse delete ahi ti chu. Alim hoilou jouse, mipi mu dinga alim koi jouse a delete ahi ti chu. Nangin tua chu na delete man lou. Na dam so, tun so na mi jouse nalim amu diu tai ti chu. Hichu tabang chu, i hung pin diu kona chu vantil pa ikihahsilsah nau ahi chu. Na gache teng le, leiset na gache teng le, Sabbath na ganit ding, nisih a tefillin na vei ding, hiche, numei ahi le tzniut tah a hinkho na gaman ding. Hichu jouse chu kitepna ma neisah chu. I hung uva hile, phat jouse chu, Lesav hung hi ji chu. Lesav chu mohseh a chepa na. Mohseh a hung chedoh chu, i hui jouse chu, i nah hu, i hui, i haina hu jouse hi Pathen hu ahi chu. Chu jouse chu mohseh a i lunsah u tina hita chu. Chijeh a chu kigel u ngai intin. Chijeh a chu Abaye iti pau in ipi asei em. Ichan geiya chu aloupi dan, tefillin jong aloupi dan chu Abaye iti pau na. Gemara sunga khu ama hi posek khat jong ahi chu. Abaye, tama tama hi Gemara sunga khu. Abaye ho chu aloupi jing tun. Baba Sali ho chu imacha hilou ahi chu. Baba Sali ho chu eiho khanga ihet pen diu ahi a. Miracle thilbol dan ho ihet soh kei diu ahi a. Baba Sali apupa Abu Khatsera ho jong, carpet chunga leng jing, tui chunga ti ho jong ihet soh kei u hintin. Ei, vanga chu imacha hilou ahi chu. Abaye ho dinga chu. Baba Sali ho tabang sang ni jat chu Abaye ahi chu. Achangseh a. Hichan geiya chu Abaye in Gemara a ipi ti asei em, guarantee apeh chu, promise abol ahi chu. Koi tabang nisih a tefillin, a timing chana nisih a tefillin hoitah a vei a, Kiryat Shema timing chana nisih a sei jing jeng a chu, meidil alut kha ta hijongle. Na. Nge, okay. Mihem chun chonset kinei chu. Tefillin i vei vanga chonset kinei thotho ahi chu. Chonsetna ho jeh a chu meidil nalut ngai chu. Chonsetna ho jeh a meidil nalut kha ta ahi jongle, tefillin vei jing jeng nahile, sa nasah lou ding ti chu. Meidil sunga chu. A meidil hit pan nahit jou lou ding chu. Sa nasah lou ding. Amun a naga um popo ding. Na routine naga chai ding, naga chai ding, na period naga chai ding, na timing naga chai ding, chuti na van gam nalut thotho ding ahi chu. Naga um sunga chu sa nasah lou ding ahi chu. Hichan geiya chu i ki promise na pau. Pathen min pa chu mohseh a pan got lou ding na. Tun, Baal Shem Tov thusim sei katin, jou tin chai katin na. Chaina dingin. Arizal chaphatna hi, chaphatna hi hetsah ma banga Ari HaKadosh na. Ari HaKadosh athi nikho ahi. Ama thi nikho ahi bazar a koima chan imacha agel lou mi khat ana thi ahi chu. Yosef kiti khat. Ama hi koima chan imacha het le imacha agel lou, alu ju meimei, tomato ju meimei agel lou chu. Ama pa thi nikho a chu, Rabbi Arizal thi nikho a ama hung thi ahi chu. Thi in le agal jong um behseh lou. Koima chan agal behseh lou. Ale athi, hiche pa ama pa chu athi ahi, hiche athi pa chu, koiman ahet lou pa athi pa chu, aneo laiya, kum 13 ana hi laiya chu, athi masang, kum 13 ana hi laiya chu, thilpha hoitah khat, thil loupi tah khat ana bol, koima koma seidoh lou. Tuchan geiya kihe lou ahi chu, ipi thilpha abol ham ti koiman kihe, tuchan geiya kihe lou ahi chu. Thilpha abol e, loupi tah thilpha abol e ti chu mi jousen ahet, ahivanga chu ipi ham ahet lou. Aman jong seidoh kha lou. Ama toh Pathen kikah in bou ahet ahi chu. Chua thilpha bol ahi jeh a chu Pathen in Eliyahu themgao koma, Eliyahu chen lang, hiche chapang pa khu, Yosef khu. Chen lang Torah gahil in ati chu. Arizal ho jong het lou chu na. Arizal ho nasan jong chun Eliyahu ho toh Torah ajil khom ahi chu. Torah ajil a mi deh pang vet jong le koi tabang mi hi a, itobang pengkun hi a, ijat vei pengkun hitam ti jousen hesoh kei ji chu Arizal ho chun. Arizal chu imacha hilou ahi chu, Yosef chu. Eliyahu in Torah hung hil in tin, kot hung kiu ahi chu jan a, kot hung kiu ahile, khapan Yosef in kot agahon. Kot gahon ahile, kei hiti tia hi hung kahe, na in a kahung lut thei ding ham, hung nge, hung nge, hung lut in tia lutsah. Kihoulim hon ta. Ven iti kei hi, hiche lai leiset mi kahi poi, inchunga pat hung kahi in, Pathen in eisol e, Eliyahu ti pau chu kahe hung ti chu. Ven, nang toh Pathen in kikah hi thilpha ho, na kum 13 nahi a chu, thilpha loupi tah nana bol e, ti chu Pathen in asei in na. Hiche jal a chu Pathen in Torah hil dinga hung sol ahi ti chu. Ipi thilpha mong, ipi thilpha lom lom ham nabol chu lungset tah in neiseipeh in, chutia le Torah kahil ding ahi ti chu Eliyahu in. Yosef in ipi asei em. Kasei sangin neihil dan a kinungle jing in ti chu. Kei toh Pathen kikah dinga bou thilpha bol kahi in, koima kahetsah nom poi. Chuchu nahet nom teitei a, chu nahet lou a neihil lou ding le, kinungle jing kot ahonpeh in tin, kot akihong e chi in ti chu. Eliyahu khat in Torah hil dinga hung a, tia chu nodoh ahi chu. Chan geiya chu thilpha abol chu seidoh nom lou ahi chu. Eiho khanga chu thilpha themkhat abol a le expose loi ding. Acha. Chuti chu, India lang chu anchang bag 10 nathot ahile media jousen het ding ahi chu. Hichea chu amapan jong Eliyahu hung kinungle ta. Pathen in, Eliyahu, ipi dan hung kinungle o ti chu. Hiti tia hi, asei jeh a hung kinungle tai ti chu. Gangchel in che tang nahet ngai lou pi chu ti anungsol kit ahi ta chu. Anungsol kit in tin Eliyahu hung kit ta. Apan jong agahon kit, ama hi phat a chu, "Seipong nge kinungle kit jing o." Eliyahu in jong, "Kahet nom tapoi, hetlou a jong nei kahung hil ding ahi ta," ati a hung tin tin, kihil hon ahi ta chu. Ahilou hon chu Torah pumpi het, Kabbalah jouse het. Eliyahu kinungle ta. Adam sunga hiche Yosef iti pau chun koima koma Torah hetna koima koma hil kha lou ahi chu. Koimacha seipeh kha lou ahi chu Torah hetna. Koimacha Kabbalah jong ahil kha lou, Torah ahil kha lou jeh a chu Pathen in, Torah kiti hi mipi hil dinga kahung hil a le nang changseh a kikoitup dia kahil nahi poi nati a hung pengkun kit ahi chu. Hung pengkun a khang kit a, hung pengkun kit a, koi a hung pengkun a, Baal Shem Tov a. Baal Shem Tov a hung pengkun in tin, Baal Shem Tov jong, khandon til lai vel a kum 36 ho, ahi vel a chu, ipi ham, sakol vekol meimei, lou bol meimei a kisa bui kit ahi ta chu. Mipi Torah hil kit talou ahi chu, Baal Shem Tov in jong. Chuphat na hi Rabbi Adam Baal kiti pa na. Baal Shem kiti pa hin. Baal Shem kiti mama. Rabbi, Baal Shem Tov chu Rabbi Israel hi ana min chu. Khonunga title hung changa Baal Shem Tov tia hung kiminvo ahi chu. Tua Rabbi pa chun hile, Rabbi khat pa hin, Rabbi Adam Baal Shem kiti pa hin, Ruach HaKodesh khat ana mu ahi chu. Ruach HaKodesh ana mu intin, Baal Shem Tov aloupi dan, Rabbi Israel loupi dan pa chu, apengkon ahi dan, koi shoresh, koi lhagao hung pengkon ham ti chan gei sa bon ahet soh kei chu. Lekha thot intin, Baal Shem Tov chu, Rabbi Adam chun. Lekha thot in hiti tia hi, hichi ding jeh a hung pengkon nahin, hichi nabol lou ahile, napengkon kit ding ahi ati chu. Hichu nanop lou ahile, gangchel in mipi Torah hil tan hung ti ahi ta chu. Lekha thot na chu. Chuphat a chu aman jong, a Torah hetna pa hung kiphong ahi chu. Baal Shem Tov chu. Hung kiphong a ipi asei em, Rabbi Adam chun. Rabbi Adam Baal Shem chun. Ipi asei em ti ahile, na Torah, Chassidut Torah kiti hi leiset chunga Judaism jousen test ahin bol uva, Judaism jousen enjoy ahin nei teng le bou Mashiach hung ding ahi ati chu. Baal Shem Tov Torah, Baal Shem Tov Torah hung kiti teng Chassidut tin ahi chu. Chassidut te, Hasidic te, na, Hasidic te halakha ho. Hasidic lang panga kijui halakha ho chu. Example a chu, anem pen a example a hin sei leng. Chassidut dungjui a chu hile, Torah dungjui a chu hi ahile, uicha vah phal chu. Uicha hilou ahile, halakha dungjui a chu na, simple dungjui a chu. Insunga pia pet dinga na. I pet dinga chu gancha lungset Pathen thilsem sa ahi jeh a chu. Lungset jal a chu vah thei. Hinla Chassidut dungjui a chu vah phal lou ahi chu. Ipi jeh ham, na insunga vangphatna ding jouse ala mang e ati chu. Hichu chu akikhetna ahi chu, Chassidut pa hi mi jousen enjoy, Chassidut pa hi jui ahile ki enjoy ahi chu, numa numei chu, lenop ji ahi chu. Tun bang Chassidut dungjui a chu Rabbi Shimon Bar Yochai hon phudoh mama. Hijongle ama, Baal Shem Tov a kon mama hi chu jongle. Sabbath ni le Kiddush table pa hu round ni kirang pa hu na. Hichu tabang Chassidut hi chu. Aban kit le Kiddush ding kona ahilou le, Zimun sei ding kona, Zimun sei ding pa chu in neipa in khut lang ni a khon adom a pi. Chassidut hi chu chu chu. Halakha chu hilou pi chu. Chu tabang chu ijui le nom ahi chu, na meaning um ahi chu, a taste um ahi chu, a masala um ahi chu. Hichu tabang chu mi jousen ahin jui teng le Mashiach hung ding ahi ati chu. Baal Shem Tov Torah pa chu. Ale chu chu, hintin, ale Meir Parnas kiti. Baal Shem Tov thusim mama hung hi nalai ding ahi chu. Meir Parnas kiti ho khanga, HaShoah survivor ho na. Holocaust survivor ho. Anu le pa hi Holocaust a survivor hi, ama hi sepai pang Golani hi. Israel a, IDF. Golani a pang intin, IDF ho khun achai diu. Tu hapta ho, tu hapta sunga hi sepai achai diu va hile, nikhat nini masang khun Mesibat Sikhur kiti ve ta. Ceremony mang ve ta, party bol ve ta. Achaina ding hita jeh a chu. Hoiya gaman uvam tile, Puria Elite khu, Tiberia khu. Puria Elite chunga khu, mol chunga khu na. Hiche chunga khu party gabol u, ju ho gadon u, ima tincheng, chonset tincheng gabol u. Jan langa hi hung kinungle u, jukham puma gari ahin tolsuh tia hi kol ahi chu, chu asulaim umlou ahi chu lampi khu. Sulaim ti chu lampam a thi um pa khu na. Hi, agol umlou. Gol na. Hiche pa umlou ho hi chu lampi chu. Thinglhang lampi mong mong tabang hi chu. Natol khel thet le mol a nakitah lha ding. Kham puma ahin tol chu lampi mu talou, mastul. Ma le mang kimu talou ahi chu. Lampi, aloite sese, masat sa ama hung nukha ahi chu. Hung nukha intin, lampi mulou phat kol a kitang lha intin, gakumna thei jong hilou, mihem gakumna thei jong hilou a kitang lha ta chu. Aloite sese nui lam hung kumsuh hung gei gam tau. Angau ta chu Meir chu. Hung lhung ta mong mong lou, hiche papi hi kham val behseh lamkal a gari akham a lu hinte tiu. Angau, hung ta mong mong lou. Hiche va adih thei poi, hiche va adel tou ta chu gari a. Adel tou uva hile lampam khat chu gari kislip na mu. Avet uva hile, ha? Meir gari chu kol a kitang lha ta. Ambulance a call u, mistara a call u hung u ta. Mistara te jong imacha lo thei lou, ambulance jong imacha lo thei talou. Mihem gakumna thei lou phat a chu. Helicopter kou ta chu. Helicopter a hi doctor khat toh, professional thet doctor khat toh, anungjui ni, mitnadef mi ni toh. Helicopter a tousah uva, gakum u. Gakum uvin tin, ahin puhdoh ta chu, acheck ho, aso ho, acheck a hile, doctor pan check a hile, athi ta. Thi ta. Thi mong mong ta. Clinical death mei mei hilou. Thi mong mong ta. Athi mong mong phat a chu, min a dev pa koma, anungjui pa koma hi, helicopter sunga bag vom chu hinla, mithi ho chu na bag vom chu te. Min a dev pa nung, ahipoi, doctor, khatvei beh i test uva pha hilou, aho, i sot pa ho na, chu pa, op sot pa ho. Chu khatvei beh i try uva pha hilou, te chu, doctor pa thi ta si pi na lo got ham te chu. Ahipoi athi jongle ma ek pal lekha. Bon in ase te chu. Try bo bo te te chu. Athi chu athi ta jongle, i try jongle pi asit na um am te chu. Doctor pan ka try tong le nang te chu. Bol le te one, two, three te chu. Ti, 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 asao hung um kit nei ta chu. Asao hung um kit gangchel a hospital Haifa Rambam a kho pu uvin tin. Rambam Hospital a um ta, Rambam Hospital a chu doctor ten jong ajen ajen uva ajo talou. Huhdoh jou talou. Huhdoh jou dehlou. Chuphat chu ipi ta mithi koina ho. Morgue na. Hiche ho koi u ta chu. Nu le pa koma dam jongle kana lou ding ahitai ti chu. Chusanga chu athina ho dinga na vah jo diu ahi ti chu. Adam hen lang dam ta jing jongle, hoilai ma jouse lah thei talou ahi. Nangho dinga athi chu na vah jo ahi ti pi ta chu doctor pan jong. Ahile hitia chu morgue a koi u, avuina ding kin ho ipi bou angaito pet uva hi. Nikhat, doctor te jong kichai ta jan lang hijeh a chu nurse ho seh seh um. Nurse khat koma hi hung phei in tin, anung lang teng pe chu. Meir chun. Slikha, slikha, ti chu. Itih le nei soldoh diu ham hung ti chu. Meir chun. Itih le nei soldoh diu, itih le discharge nei bol diu hung ti chu. Hospital a pat na. Khat nunung ga ve nei chu. Hoilai mak le ka hon hi o ti chu. Hoilai department a um hon hi o ti chu. Room number ijat hon hi, room number ijat hi o ti chu. Room number ijat jat. Khat nunung ve ale room umna chu. Mithi ho kikoina hi chu. Khat nunung a paper sise le ma ti chu thimi lei ta chu khat nung. Hicha chu cho hing u. Acho hing u in tin tia chu hung damdoh kit ta Meir chu. Hung damdoh in tin. Eiho khat kihen lang hile houin a Birkat Gomel kisei ding ahi chu. Koi Pathen hoilai um ham het dih lou. Ipi abol kit ta. Adamdoh doh a chu. Hitia chu doctor ten hapta khat lang a check uva na. Ime ho se phanai ti phanai ma nong hapta khat jou ahi. Hoilai ju kit tam tile Brazil a island kho. Island thupi tah khat um ve ta Brazil a ho. Island tam a tam e chu Brazil a ho. Hiche island a, hiche island kiti chu, hiche island pen a chu, chonsetna tin cheng kibol. Neh a buh jouse, neh a thang jouse, neh u. Chini dinga chu aloi ni le thum toh chiu ta. Chi kit u ta chu. Hiche island a jutna ding, island a lhunna ding uva chu, ipi ham tui vadung khup chen chen hi ajui u ngai chu. Apal u ngai. Apal diu. Hitia chu pungkal, pungkal apal diu chu tin le island tabang um ji ding, chu kinga ji diu. Ana neh ji diu, tui don ji diu. Apal kit diu. Hiche island lhunna diu pa mo, mo alhun tokah uva chu hitia chu lam ajot jot jing u ngai. Hiche Brazilian ho hin. Hiche i a hin achi ti, island a nachi teng ule, tui hung kinong thim nahet uva ahile, gangchel a nahung kinungle diu ahi ti chu. Hiche a chu nakinungle lou ngei ngei uva le nahinkho abei ding ahitai ti ahi chu. Nahet u chu la TV la dunga jong tui tia wave ho na, lit a lit a sang a sang thei ho na. Hiche tabang ho kho Brazil ngen hi chu, Brazil a tam a tam e chu. Tui kinong ho kho. Hiche a chu aman jong avet a kihei ahile, a feel ei ta chu keng la hi tui kinong chu. Ipi nga um hin angei te, avet nga um kit lou. Akihei ahile, wow, wave in chung teppi chu, tui hung ei ta chu. Hung amu ta, hiche a chu aman jong kigel doh ei ta chu, Pakai. Na um, na um lou vang kahepoi. Hinla kaloite khat a kona kajah dan nungjui in. Kaloite khat a kona ti nalai chu. Nikhat kaloipa khat in tefillin avei in, hiche hi Pathen aumin, Pathen vahchoina tefillin kivei ji ahi tia asei chu, kana jakha in na um tahbeh ahile, Pakai. Lungset tah in tunin neithat hih in, hinkho neipe nalai in, neihinsah nalai in. Neihinsah ngei ngei ahile tshuva kabol ahi ti chu. Ati jou chomkhat jou a chu, atui chu thip kit nei ta chu. Brazilian hon jong. Brazilian a tia pal jing jing hon chun, wow, wow, wow. Miracle, miracle tiuvin tin. Eu jing ve chu, hitabang um khapoi ti ve chu. Ale, chuphat a chu aloi pan jong, aloi amani kihoutoh kit hon din, chuni Pathen eipanpi mong mong hon. Hung a, continue bol ding, atia continue kit hon ahi ta chu. Kinungle lou, continue. Continue hon a island a chu hinkho nomtah a kaman uva, island a pat hung kinungle a, Israel gam a jot dih lou ahi chu. Hoilai jot nam? Manhattan a jot kit ahi chu. Manhattan a jot na, Hublot gari in tol ho khu, in kichonna mang gari truck ho khu na. Hichu ho katol kit ahi ta chu. Agatol, agatol chu nikhat hi akhohetna hung mang thim ahi ta chu. Mihem hin Zohar lekhabu in jong asei chu. Mihem hin ithi ding kon le kihet ne ti chu. Ima jouse hung thim tave ta, namit hung thim in tin. Feeling khat anei thei, feeling jat chom beh khat anei ji ti chu mi athi ding kon ho hin na. Ama le aman kifeel e ti chu. Tua ama jong kigel e ti vang kathi ding ni mo mo hitai ti ta chu. Gangchel a in a pat lai da taxi a call ta chu, taxi pa koma, taxi pan hoilai, hoilai che ding ti chu lekha khat avetsah in tin. Avetsah a jou taxi driver pan jong gari a start chu, start chu ma gari nunga kichai ta chu. Athi ta, thimil ta. Thi in tin, thi in tin ahile, mun thim, athim a, thim khat amang tabang a kamu ahi ta chu. Kalen chu speed hat dan chu seithei poi ti chu. Fu, kikho chu. Vantil ni in eihung man e ti chu. Kaban teni eihung man in. Eilenpi hon chu, fu, kikho dap ding. Kakikho chu. Mun khat a eipui uve ti chu, insung khat a hin. Eipui uvin ahile, Dayanim te, Rabbanim, Tzadikim ho atou uve ti chu. Tzadikim alou, aloupi khat hin thu atan, ama chu judge hi. Alanga chu Sarnegol apha, akanga kivon. Langa chu hile, amit seh seh tabang, kichat um a um jing Sarnegol khat ding kit. Chuphat a kathu atan niuva hi, judge pa in jong, Sarnegol apha lang pa koma chu, ipi thil pha pha ana bol am sei in ti. Vantil apha pan jong, ama vantil pan jong, ahin panpi got ahi ta chu. Ama hin thil pha abol in, anu le pa kithopi in, tehse lam jot jou lou ho, athil u atuhpi in, Sarnegol aphalou pa in, yala, yala, nu, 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 imacha kana ding umlou chu, sakit mei mei, plastic mei mei tabang bou chu, neh thei, naosen neh thei mei mei tabang bou chu. Nasei man phat pamai bep seu, ati chu. Khat pan asei a, thilse bol lou se sei ding kal nga le le chu, phalou pa hin. Tet phalou ding hesa hi chu. Athil pha bol in. Chuphat na chu, athil pha bol dang mong mong um talou. Khat pa thilse bol jouse ahin simlha. Ahin simlha, ahin simlha, ahin simlha. Hiti tia hi thilse abol. Hiti tia hi sabu, satheng lou aneh. Screen tabang a amusah u chu. Tzadikim ho masang tah a kaneh bang bang in ka um e ti chu. Kajachat dan dan chu ati chu. Hichea screen tabang a amu. Amu masang tah a TV screen avet dan ho, paipeh film avet ho jouse kilang soh kei chu. Tzadikim ho masang tah chu. Sa vohsa neh ho chu masang tah a neh tabang um ahi ta chu. Hichen geiya chu puhnat um in ti, hichen geiya chu jachat um ahi ti. Chuphat na hi judge pa in jong ama hi, Sarnegol phalou pa hin kum 222. Kum 200 kagel tang. Kum 222 meidil hilou, kav hakev a um ding ahi, ati uve ta chu. Khat pa lona ji het lou. Asei jouse, nadam lai tefin vei lou pi chu na. Khat pan, hilou chu kanu le pan eichohpeh lou jeh ti ko he. Yes or no ti tang. Yes or no, yes or no, bou asei ding. Vohsa naneh chu na, i. Nakihop lou pi chu na, i. Tefillin navei lou pi chu na, i, ati ding bou hi. Explain umlou. Adoh hi, i ngen. Judge pa in jong, kav hakev a kum 222 um ding ahi, ajih lut got cheh, suinam got cheh na hile, kot hung kihong e ti chu kot khat. Acha diklou, aloupi khat, akhamu lou si kang, peyot jouse hung kang soh kei lou, aloupi ding dol khat, Rabbi khat, thupi tah khat hung e ti chu. Rabbi pa in jong, khongai uvin. Khongai uvin ti chu. Ama pa hi nei sujum suh uve. Ama pa hi kei khanga, kei generation, kei phung le changa pat a peng ahin, kei thisan a pat a peng ahin. Ipi ti le kei a kona peng ho khat chu hichen gei chu, kav hakev a lut dinga nanamdet got u ham. Ati uva ahile, Sarnegol aphalou pa hung kinungkhen e ti chu. Kinungkhen in tin ama hung lut lut a chu, judge pa hung ding e chu, Rabbi pa jana a chu. Aum jouse chu, hall a um jouse ding soh kei jana piu. Sarnegol aphalou pan jong, hinge Rabbi, nasei sei chu bol ding ahi hijongle, Rabbi nahet chu la. Nang hitia nasei jal a hichan geiya, Puria elite a jong, Puri a elit na thil phalou jouse gabol uva, chuni a chu athi ding dol ahitan, nangin katupa, kachapa ahen ati jal a kihuhhing kit na. Ipi abol dih o, chuva abol dih lou pi chu la. Tua jong, nungsol uvin hinkho nungpeh uvin ati. Hinkho inungpeh uva ahile, chuva abol teitei ding ahitan ati. Amasa a jong Puri a elit na pat a kitanglha thi ding dol a um a, chuva abol dih lou angai ngai hi chu la. Chiseh seh chu hitalou a, abana Brazil a gache kit na, tui nachup lih ding a um a, nangin, aman chuva kabol ding ahi ati jal hilouvin, nang naha pan jal a, nang jal a Pathen in angaidam kit na, ahing hoi kit. Chubana Birkat Gomer sei dih kit lou, Hovlon a gapang kit, thil phalou tin jong gabol kit. Tua hung panpi kit hinge, Rav, nathusei sei chu kibol ding nahi jongle, kathusei, athu umdan pa kasei mong mong ahi ati chu. Synagogue phalou pa chun. Baal Shem Tov in ipi asei em. Nanungsol diu, tua pat a nanungsol diu. Inungsol diu uvin aman chuva abol ding ati chu. Chuva abol ding ima jouse, mi jouse, chulai a thil um jouse het ding, thil um jouse gasei ding, leiset chunga gasei ding. Mi jouse in, leiset chunga hin, judge aumin, thilpha ibol le, judge aumin, thilse ibol le, judge aumin, gotna umin, gotna umpoi, vangam umin, vangam umpoi, ti ho jouse hi, adihtah mong mong ahi nai ti photchetna dinga amapa hi inungsol diu ahi ati chu Baal Shem Tov chun. Baal Shem Tov nahi chu. Hichu, synagogue phalou pa chun, vantil phalou pa chun, lungset tah in Rabbi hinge nasei sei bol tau hite hijongle, lungset tah in tua ithilbol jouse haimil hen ati chu. Hetda hen haimil soh kei hen. Baal Shem Tov in ahaimil ahile, hithei lou ding ati chu. Mi jong chu kap ahi ta chu, lungset tah in haimil chai uvin. Kahaimil ngei ngei le, aphalou lama kache kit thotho ding ahi atin tin, nei haimil sah hih teitei hih uvin. Atao ahi ta chu. Baal Shem Tov in jong, na ahaimil lou ding ahi ati chu. Ahaimil lou ding chulai a thilmu jouse leiset a gasei ding ahi ati chu. Leiset a gasei ding, mi jousen kisemthahna nei ding ahi ati chu. Hichen geiya chu thilpha hinkho, timing pass, time pass nabol ho jouse jal a gotna namu ding jouse chu aman gaseidoh ding, mi jousen chuva bolna nei diu. Anungsol diu kona hi, pa Rabbi Meir chu, Meir Parnas kitin tin, Google sa um ve ta. Ama thusim hi. Meir Parnas kiti pa chun, adoh ahi ta chu Rabbi pa koma chu. Rabbi, Rabbi, why te din slicha, slicha, kipah behseh chun gei hung huhdoh. Ipi pi le abul til a nasei chu, ama hi kache cha e ahi natin, kakhang mi, katute, kachate ahi natin, koi mong mong nahi ham. Tia le Baal Shem Tov in, Baal Shem Tov ati pau chu kahe ati chu. Chen geiya chun het uva loupi dan chu. Baal Shem Tov Torah pa chu, Chassidut Torah kiti pa chu, mi jousen ahet ding le bou masang a nei chu. Hichen geiya chu Baal Shem Tov ana thintho dan chu. Chea chu, eihon jong, ihinkho pau hi. Baal Shem Tov che cha e mei mei ahi jeh a huhdoh thei chu. Na. Baal Shem Tov chu koi khanggui ham. David khanggui hi kit ahi chu. David khanggui hi kit. Ale eiho hi koi khanggui hi o, ipu chu koi o, Abraham chu la. Abraham samjang tep jong phah lou ding ahi chu Baal Shem Tov in. Hichen gei chu hi nalai ve chu, Yosef. Na, Yosef kiti lou, Torah jeng in jong, tzadik tia min vo thei Yosef chu. Ipau Yosef chu la. Yosef chapa ihiu chu la, Yosef chate ihiu chu la, hichen geiya chu. Lungletna nei ding in tin, hichen geiya mi loupi kahi, tia kigel ding in tin, ima lou them them a hinkho mo man man lou ding. Na, hichen geiya chu royal family ihiuvin tin, mi loupi family ihiuvin, Pathen in ilhagao pau VIP ticket eipeh u chu. VIP ticket pa chu ni ho, hilou lam tah a iman uva ahile, kichai ding ahi diu ve chu. Hichu iseidoh ho jouse Pathen in phattheiboh peh hen lang na. Iseidoh ho tabanga hinkho in man theina ding uvin, chuva dihtah in bol theina ding uvin na. Pathen lunglhaina lampi a in jot theina ding uvin jong Pathen in jong eipanpi u hen lang. Ama panpi peh a ithei lou ahi chu. Mihem seh seh chun na. David lengpan jong sei chu la. Pakai, Yetzer Hara hi tahsa nei hile kakibotpi ding ahin. Tahsa neilou hijeh in nanga kona panpina kangaicha e ti chu. Chea panpina thum thum jing ngai chu. Pakai, hiche kajona dingin, hiche kajona dingin. Jingkah seh a kakikhop theina, nakikhop theina, tao tang, tao ngai chu. Kamkeh popo ngai, chea chu Pathen in eipanpiu hen lang na. Chuva dihtah ibol theina ding uvin. Chule iseidoh ho jouse chu isopi pau Yona, ama lhagao doptona ding hihen lang. Pathen in athu chu ahoi lam tah a tanpeh a Gan Eden a, meidil a got ding hijongle, ahi ding dol tah a, judge abolpeh a, ahi ding phalam lam a, judge abolpeh na dingin, hiche Torah thu isei jal uvin na, kithopi hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.